мичээрдээх, сып-сылаас илиилээх, нап-намыын сүрэхтээх, уоскутар алыптаах, тоойуом диэн тыллаах, амарах дууһалаах, көмүскэс санаалаах, сымнаҕас майгылаах. Ити барыта биһиги күндү ийэлэрбит. Саха Республикатын бастакы президенин ыйааҕынан 1993 сылтан алтынньы үһүс баскыһыанньатыгар Саха сиригэр Ийэ күнэ бэлиэтэнэр. Ону көрсө биһиги Тулагы Киллэм нэһилиэгин биир улахан дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох, ураты дьоҕурдаах, айылҕаттан сатабыллаах ийэтин Изабелла Николаевна Максимова туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Улуу Туймаада дьонугар көмүс күн кэлиэхтин үтүө мааны дьонугар Ситиилэри баҕарым дьебом. Мин аатым Изабелла Максимова диэммин. Хаҥалас улууһун Тиит-Арыы нэһилиэнньэтигэр 1968 сыллаахха балаҕан ыйын 27 күнүгэр төрөөбүтүм. Бу сотору төрөөбүт күнүм буолар. Мин быллаана бу Дьокуускай холкуоска 1986 сыллаахха үлэҕэ кэлэммин кийиит буолан хаалбытым. 1987 сыллаахха Максимов Сэмин Сиринэбистиин көрсөн, ыал буолан, холбоһон номнуо 35 сылбыт быйыл буолбута. Билигин түөрт оҕолоохпут, түөрт сиэннээхпит, бэйэбит үлэлии-хамсыы сылдьабыт, оҕолор эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билигин мин Республикатааҕы балыыһа иккис нүөмэрдээх балыыһатыгар операционнай сиэстэрэнэн үлэлии-хамсыы сылдьабын номнуо 22 сыл буолла. Ол таһынан мин иллэҥ кэммэр наар олох хайдах да кыайа маннык олорбоппун, хайаан даҕаны тугу гыныахпын наада. Бу кэлин кэмнэргэ маннык уһанар буоллум, арааһынай бу бэйэм бу бэйэм уруһуйдарым барыта маннык орнаменнаан дьүөгэлээн билигин интернет ситим тарҕаммытынан барытын интернеттэн оһуордан ылаттыыбын. Бу барыта былааҥҥа киирэн сыталлар, бу туохтар барыта уруһуйдар барыта былааҥҥа киирэ сыталлар. Маны биири көрдөрөйүн да. Бу буоллаҕына ити беседкам аана буолуохтаах маннык. Туох баар туоҕу барытын маннык баатманнары холбооммун. Бу буоллаҕына саҥа саҥа дьылга саҥа дьылга туох сиэннэ сиэннэрбэр туох быспытым таба быспытым ону салааска соһордоох гирляндалаах онно олорон фотошоп бөҕө буолбуттара сиэннэрим. Бу уже булуллан үлэҕэ тахсыбыта. Уонна буоллаҕына бу кыра Бу тоҕо кыралары диир буоллаххына, ити үлэбэр наар көрдөһөл. Авангард, игиит. Былырыын холобур биир оҕоҕо маннык авангард, сахалыы авангард оҥорон биэрбитим. Этигэн биэрбитим көстүүм. Оннуктарга маннык бэйэм быһаммын, бэйэм тохтооммун көрдөх хас көрдөстөхтөрүнэ, конечно, туох оҥорбоппун буолла. Манныктары. Бу буоллаҕына туоҕум гиэнэ, түннүгүм наличкатын гиэнэ. Мин уһанар сирим диэн ити эппитим курдук орнаменнарбын, трафареттарбын буллана маннык быһабын, уруһуйдуубун. Бу уруһуйу көрдөрөм. Бу маннык быһарга кимҥэ үөрэммиккин? Бу маннык хайда эрэ биир сыл буоллаҕына оҕолорбут эмиэ аҕаларыгар маннык лобзик бэлэхтээбиттэрэ. Бу лобзик, лобзик, бу лобзигынан хайыыр баайалара диэн бу төрт биэс туһулаах этэ. Аны ютубка көрдүбүт. Дээ арааһынайы барытын мин маннык оҥоруохпун баҕарар эбиппин диэн таһан бүтүннүү маннык киэргэтиэхпин баҕарар эбиппин диэн мин мин буолланы биирдэ боруобалаан көрбүтүм. Мин да дьон сатыырын холобур били уруһуйдуур буоламмын дьон сатыырын мин да сатыырын диэбин диэммин бу ааспыкка буспутум холобур булана маннык буолар. Маннык, маннык краскаланан кэбиһэн баран иннэ саалан кэбиһэр. Киһи сатыырын киһи сатыахтаах. Аһаа, киһи сатыырын киһи сатыахтаах диэммин. Вот, Оччоҕуна самоучкаҕын дьэ. Самоучкабын. Олор ким кимиэхэ даҕаны мастер-класска сылдьыбатаҕым, барытын бэйэм ютубунан көрөммүн. Маннык эрдэттэн хайаҕас оҥоробут. Онно ылан Маннык оодьук музыкабын сахалыы музыкаларбын холбоон кэбиһэбин уонна барытын маннык гынаммын дьэрэкээннэри таһаартыыбын. Көрөргө курдук бу бастакы оҥоһуктарым сибэкки клумбата буолар. Эмиэ барытын бэйэм быспытым, бу уже номнуо үс сыл буоллулар, өссө кырааскалара бүппүт. Барытын туохтан көрөммүн, табан просто муоһу тустан хаалбыт. Интернеттэн көрөммүн барытын билигин тугу барытын ыйытыллыбын лобзик группаҕалаах группаҕа баарбын. Туох баар оҥоһуктарым барытын оннук ыыталлар уонна бастакы орнаменнарым бу түннүгүм наличкалара бу турар. Вот. Сыл аайы, эппитим курдук сыл аайы тутуубутун элбэтэбит. Быйыл буоллаҕына балаҕан тутуллубут буоллаҕына, былырыын буоллаҕына, былырыын олбуор тутулла, иллэрээ була дии беседка туппуппут. Ол иннинэ буоллаҕына бу брандабытын кэҥэтэн биэрбиппит. Беседкам тутуллубута үс сыл буолла. Манна буоллаҕына сайын аайы төрөөбүт күн сиэннэрбит төрөөбүт күннэрин ылабыт, бэлиэтиибит. Уонна киэһэ буоллаҕына сынньалаҥ бириэмэбитигэр итинник таххаммыт теннистиибит. Теннискэ оонньуурбут оҕолорбутун кытта соседтар киирэн оонньууллар. Үчүгэй баҕайы эбит беседкалаах дигинэн. Өссө шашлычная зона оҥоруохтаахпын ити массыына турар Урут ынырыктык баайар этим. Олох оҕолор кыра эрдэхтэринэ баайан бэйэм иистэнэммин, туох баар маскарааттарын барытын бэйэм тигэммин, барытын иистэнньэҥ хата эрэ бу иистэнньэҥҥэ барыахпын дуу диэн санаа санаалар бааллар этэ. Вот бу сиэннэрбэр сиэннэрбэр, оҕолорбор наар ити маҕан эппитим курдук баайар баайарбын сөбүлүүбүн. Инньэ гынан эмиэ кыра бу кыра сиэним быйыл иккитин туолбута, онно ыллана маннык кээдэри сахалыы диэммин. Ол сынан саха оһуорун олус уруккуттан сөбүлүүбүн, инньэ гынан маннык баайталаабытым бу өссө туохтаах үөһэ көстүүмнээх көстүүм үөһэ түтүн буллаҕына ыыппатахтан диир. Бу уоллаана улахан сиэн баайбытым. Ол сиэним уже 13 саас, 13 сааһын туолбута. Аха, бу дьыссаакка кэтэригэр диэммин баайбытым. Ол кэнниттэн буоланар, конечно, бу кэнники сиэннэр поколениеттан поколениеҕа диэбиккин. Бу уоллаана урут бэйэм баалбытым. Сайын кэтэбин. Маннык улахаттары өссө дьууппаларыгын баайар этим. Саха ыала быһыытынан сүөһү ас туттабыт, ол курдук оҕуруот олордобут, оҕуруот Урожай бөҕөтүн ылабыт. Элбэх билигин уже үс ыалга диэн буолар. Икки оҕолорум кэргэннээхтэр, бэйэлэрэ туспа ыаллар. Ол иһин үс ыалга диэн сир аһан ылабыт. Хайаан даҕаны айылҕаны кытта алтыһабын мин хайаан да айылҕаҕа таҕыстахпына хайдара күүс-көмө ылабын диэбит курдук сэниэ ылабын. Сир аһын, сир аһын мин отону олох олох сөбүлээн үргүүбүн. Наар отоҥҥо сылдьабын. Ити хаптаҕаска иһин диэн улаханнык сэҥээрбэппин эрээри туохха сугуҥҥа барыахпын сөп. Моонньоҕону наһаа сөбүлүүбүн, олох дойдубар моонньоҕоннуу тиийээччибин хороҕор. Оҕуруот аһыгын, били оҕуруотчут идэни бүтэрэн манна Дьокуускай холкуоска кэлбит буоламмын, оҕуруот идэтин бэйэм дьэ баһылаатым диэхпин сөп. Оҕуруот, оҕуруот аһын били оҕуруотчут идэлээх буоламмын диэбит курдук, оҕуруот аһын өлгөм ылабыт уонна наар постоянно маннык лечилары, оҕурсу тууһаһына, туох уонна аджика игин барытын бэйэбит оҥоробут уонна оҕолорбор, конечно, түмэтэн. Быйыл идэбин дириҥэтэн массаж үөрэҕэр үөрэнним. Ол курдук маннык массаж идэтин баһылааммын сертификаттары ыллым, восточнай техниканы баһылаатым биэс көрүҥүн. Уонна лимфодренажный массаж уонна массаж лица диэн икки сертификаты тутаммын билигин дьоннору онтон баҕалаах дьоннору массажтыы сылдьабын. Дьэ быйыл наһаа үчүгэй бу балаҕан туттубуккутун сэргии көрдүм дии. Наһаа үчүгэй. Бу ким эһиэхэ тутта? Быйыл ити эппитим курдук ыал буолбуппут 35 сыла туолбут нэһилиэктэн үс уолаттардаахпын диэтим. Үс уолаттарым бу балаҕан биһиэхэ тутан биэрдилэр. Бу балаҕаны мин урут уруккаттан наһаа баҕарар этим балаҕан туттар диэн. Онтон сыл аайы биһи ыал сыл аайы хайаан даҕаны тиэргэммитигэр туох эрэ сахалыы баар буолуохтаах ыал, ыал саха ыал дьоно буоламмыт туох хайаан даҕаны балаҕан баар буолуохтаах, хайаан да сынньанар сир баар буолуохтаах. Сыл аайы биһиги маннык тутуубутун эбэн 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 иһэбит. Ол курдук бу соторутааҕыта Тааттаҕа баран кэлбитим. Таатта улууһугар Чөркөөххө Ытык Ытык Күөлгэ музейдары көрөн кэлбиппит. Онтон бу наһаа саха иһитин уопсайынан наһаа бэйэм сөбүлүүбүн уонна бу саҥа балаҕан туппуппуттан кэнники даҕаны өссө элбии туруо диэммин эрэнэбин диэххэ дуу. Маннык үчүгэй кытыйалар өссө чороонноро хакаастаабытым Мандар Ууска. Бу буоллаҕына этажерканы кэргэним бэйэтэ илиитинэн оҥорбута. Вот уонна бу маннык маннык көтөҕүллэр орон маннык буолар. Манна хас да киһи утуйуон сөп. Ол өттө эмиэ арыллар. Бу курдук ураты көрүүлээх, туһалаах дьарыктаах, нэһилиэк олоҕор туора турбакка көхтөөхтүк кыттар ийэлэр элбии турдуннар. Күн күбэй ийэлэрбит! Эһигини ийэлэр күннэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үчүгэйи, үлэҕитигэр ситиһиини. Ыарыы эһигинниин ыалласпатын, олоххут үөрүүнэн туоллун, оҕолоргут тустарыгар ахсаабат кыһамньыгыт, сылаас тапталгыт, муударай сүбэҕит иһин барҕа махтал, уруй-айхал буолуохтун! Аан дойду маанньаһалан аананнын киниэхэ бары бөт махтала.